Cwm Gwrachod, Pennod 4, Dydd Mawrth. Dydd Mawrth, mae hi'n hanner awr wedi un, amser cinio. Dyn ni'n cael curry a rice, blasus iawn. Dwi'n aistedd gyda Mary, Sean a Paul, y broga. Mae Paul yn cael salad y sos cwch. Mae e'n aistedd ar bwrdd. Mae mam a dad Paul wedi anghoffio amdano fe. Hyd Mr Llywelyn eto, siŵr o fod. Mae Mary yn siarad. Mae rhaid i ni wneud rhywbeth. Neu pwy a wir beth bydd yn digwydd. Oes mae Sean yn ateb, ond beth? Mae Paul yn neidio lan y lawr. Mae e'n cropion trwy'r sos cwch. Ydrychwch, mae Sean yn dweud. Mae e'n ysgrifennu rhywbeth. Mae Sean yn dweud y gwir. Mae Paul yn ysgrifennu ar y plat gyda'r sos cwch. Mae e'n sillathu rhywbeth. Ell, y, ef, er. O'r gorau, dyn ni'n gwybod beth i'w wneud. Mae rhaid i ni ddwyn llyfrau Mr Llywelyn. Ond sut?